Eesti rahva autokool. Autopoest saame kätte sõiduki, millega saab sõita. Aga mis on see lisavarustus, mida mugavuse ja turvalisuse suurendamiseks on autole mõtet külge panna? Mis asi on näiteks korterikaitse? See ka puutub asju, mis seotud ka turvalisusega. Ja korterikaitse just mõeldud selleks. Et kaitsta autot ja kaitsta just autoomaniku ja teha tema elu mugavamaks autos. Kaitsta löökide eest, puuri eest. Näiteks, kui te sõidate jääsel teel ja tunnete, tekib mingit löök vastu jääd, mis te tunnete? Ikka soovite kohe kontrollida üle, kas seal kõik on korras. Ja kui on põhi kaitstud, siis tegelikult te ei muretse selle eest. Lihtsalt te märka selle lööki. Ja samuti, kui juhuslikult tekib mingit auk või suur kiivi teel, siis see kaitseb ka teie mootorit. Idea on just selles. Kulutate 150 euro, aga võite säästa 1000 euro. Tänasel päeval mõistlikum ikka kasutada ja valida nagu uue põlvkonna ja selle sajandi materjale. No nii nagu näiteks hammaplommid. Vanasti ka oli ju metallist, eh? Praegu pannakse natuke teisest materjalist. Ja siin on täpselt sama asi. Komposiit. No kõigepealt ta on tugevam kui muud materjalid, mehaaniliselt. Ja teiseks, mis tehakse täpselt auto järgi. Iga auto järgi. Ja see ikka kaitseb ka pori ees tunduvalt parem. Kui universaalne asi ja komposiidist igal juhul ostatakse asi terveks eluks elu lõpuni, te ei pea ju seda vahetama. Ja üks veel, mis on väga tähtis asi, et pärast lööki see ei deformeeru. Komposiitmaterjal on väga vastupidav. Lisaks korteri kaitsmele on veel lisavarustus, mis võiks kasutada nii suvel kui ka talvel. Näiteks parkimisandurid, mis on mugav kasutada ja mis säästavad nii teie kui ka teiste remondikulusid. Seadus näeb ette, et telefonis ja roolis rääkida ei tohi ja selleks on hands-free lahenduseks. Püsikiiruse hoidja tagab teile stabiilse sõitu ja samuti ka aitab säästa kütuse kulu. Järgmine teema on klaaside toonimine, mis on ka tegelikult ei ole ainult välimuse pärast. See on väga praktiline asi, mis kõigepealt aitab kaitsta lapsi päikese eest ja tegelikult auto kuumuse eest suvel. Ja ka teine praktiline asi see, et te võite ka kaitsta oma asju, mis te unustate või jätate tagaistmetel või pagasnikus, kuna kuli tegi, et seda lihtsalt ei näe. Terveks eluks vajalik.